đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan grăp hrơi mông. Tơlơi mơthưr čang kơ brơi abih bang ƀôn sang ta ƀuh ta thâo, đa ƀĕt wa khŏm duôn ta. Đa dŏ pơ anai, dŏ pơ adih, đa dŏ čar anai, dŏ čar adih. Yua kơ hlơi ta dŏ ayŏng adơi ƀôn sang, yua kơ Yuan yơh ta dŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Grăp hrơi mông mơthưr, ƀu hmâo lĕ mơthưr kơ čar anai, čar adih ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ Yuan yơh ta dŏ. Lŏn ala ta abih, lŏn ala ta rai. Met wa ta rai, djai, rŭ, Yuan ngă, čăm ƀing krư̆ kơdal. Mơ̆ng hlơi anŭn, mơ̆ng Yuan klin anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng Yuan Hà Nội anai pô čere, pô xâm lược, xâm lăng, mă lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ta tơmâo tơm dŏ hrup anai ôh ayŏng adơi ƀôn sang, met wa khŏm duôn ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Dua hlâo dơ̆ng, mơ̆ng hlơi ta djai, mơ̆ng hlơi ta rai. Mơ̆ng tơdang Yuan ñu mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, rai amĭ, rai ama, rai lŏn ala, rai ayŏng adơi ta dŏ čar anai čar adih. Met wa khŏm duôn ta dŏ čar anai čar adih lĕ. Dŏ arăng lĕ mơtlaih rai ta kơnang wĭt Yuan dơ̆ng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Cộng hòa dơ̆ng mơ̆. Cộng hòa lĕ pơprai mơ̆ng đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ƀuh ih dŏ pơ čar tač lơngiao dŏ mơ̆, dŏ čar Mi dŏ mơ̆. Anai ñu ngă lĕ, ƀu brơi ôh ih tự do, ƀu brơi ôh ih độc lập. Ih ƀuh yơh, hlơi či kiăng tơnăn. Yuan tơm ayŏng adơi ƀôn sang, tơ mơ̆ tơlơi lơngiao tơm. Ih čah anŭn sĕ tơm kơ ayŏng adơi ƀôn sang ah, ñu kơnua, ñu ngă kơ ta anŭn. Anŭn tơm hloh dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn yơh, mơ̆ kơ mơthưr, mơ̆ kơ mơdah, mơ̆ kơ ƀuh. Mơ̆ kơ ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ dŏ lŏn ala, lŏn tơpơngư adih. Mơ̆ kơ ƀuh arăng kră, čăm mơ̆ kơ, krư̆ mơ̆ kơ. Yua sa čô Yuan miền Bắc ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan miền Bắc anŭn pô čăm, pô yŭk, pô krư̆. Yuan miền Nam anŭn plư mơ̆ kơ, pô mơak mơ̆ kơ, pô sang krư̆. Mơ̆ kơ ƀuh anŭn mơ̆ kơ thưr ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ Yuan pơ adih kơ pơtao ôh, Yuan pơ anai pơtao kơ mơsĕ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih hmư̆ tơlơi puai ñu. Tơlơi hiăp ñu kơ hrup mơsĕ kơ tơlơi mơthê anŭn puai anŭn kơ yơh Jrai ƀe ta anai, yơh anăk Đêga ta đa ƀe Jrai ƀe Đê ti anŭn. Anŭn kơ tơdang tai anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang, kơ brơi brơi. Mơdah brơi, grăp hrơi mông, brơi ayŏng adơi ta thâo. Mơ̆ kơ ƀuh arăng čăm ƀing yŭk, mơ̆ kơ lĕ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng anai dŏ lŏn ala ta, dŏ pơpơ̆k sang ta anŭn. Hlơi anai dŏ pơpơ̆k sang đah mơta anŭn, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơthưr kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta đah mơ̆ ôh. Đa, đa lu mơ̆ đa ayŏng adơi lĕ đa, dŏ pơ Thái, đa dŏ pơ djŏp čar kăm kŏn yơh. Lĕ mơ̆ Yuan tơm hơdip, ih ƀuh yơh tơlơi puai. Ih ƀu thâo ôh arăng prai met wa ayŏng adơi ta, đa ñu ka rŭ ih nua ta ƀĕ ôh, ih lăng Ơi Adai rŭ ih nua adơi hrơi adih ih ƀuh, ih thâo. Mơ̆ng anŭn kơ ih lĕ ôh djŏ ƀĕ anŭn, ƀuh Yang Yêsu kơ mơsĕ mơ̆. Jih kơ lĕ kơ djŏ dơ̆ng lĕ, kơ hơdip ƀơi anŭn kơ djŏ, anai anŭn mơ̆ anai kơ kal nge ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl nge tơ ƀuh, ƀuh tơlơi huang huang mơak mơñai anŭn. Hơjăn păn pô anŭn ih thâo yơh, anŭn mơ̆ng anai kơ lĕ ôh djŏ ƀĕ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai ih tơmâo dơ̆ng, tơmâo kơ hơi dơ̆ng ôh. Yuan lĕ ih tơmâo ih lĕ dơ̆ng anŭn. Ih abih lĕ yơh mơ̆ng anŭn kua laih. Laih laih. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơthưr čang kơ abih bang ayŏng adơi đa met wa khŏm duôn ta thâo, ta ƀuh, ta klă. Ta pơñen lăng kơ bruă, ih anŭn arăng ngă kơ ta pô, ta pơ̆k sang lŏn ala ta tơnăn. Arăng nao pơ anŭn, hlơi kơ xâm lược xâm lăng, hlơi kơ cướp, hlơi kơ giết người. Hlơi pô kơ čê, kơ pô, kơ čê, čere, čê, chống đối, chống phá. Hlơi anŭn chống phá tơnăn. Yuan klin yơh, ayŏng adơi ƀôn sang anŭn chống phá, ih anŭn chống phá. Ih ñu lĕ kơ ta chống phá, chống nhà nước. Ih anŭn ih chống nhà nước, ih anŭn ih hmâo. Anai ih ngă. Ih thâo ñu anŭn chống phá tơnăn. Čere ta. Ih ƀuh, ayŏng adơi dŏ ñu pơ Thái anai, ayŏng adơi dŏ ñu Việt Nam, ih pơhiăp điện thoại ƀu brơi mơ̆. Hlơi lĕ anŭn, Yuan klin anai anŭn ayŏng adơi. Ih ƀuh anŭn, pơhiăp điện thoại ƀu brơi mơ̆. Mơ̆ng gih ñu mơ̆ yơh ih. Hơtơi lĕ Yuan brơi tơlơi lơnge lĕ. Yuan anŭn kơđăl ih ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t tơlơi mă bruă ăt mơsĕ mơ̆, wơ̆t nao mơ̆ng anai pơ adih ăt mơsĕ mơ̆, nao yua mơ̆ čar anai čar adih ăt mơsĕ mơ̆. Yuan ñu hơi nao ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo mơ̆ dŏ pơ anŭn. Ñu hrip ƀôn sang ta. Ñu thu ƀôn sang ta. Đa ngă hma, đĭ tih mơ̆ng lĕ ñu mă phak đa 5 triệu, 10 triệu, 30 triệu, đa 60 triệu, tơtĕ sang anŏ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Pô nik nak kơ sang anŏ kơ mơtam yơh kơ lĕ brơi ƀuh ih thâo. Ƀĕ, bằng chứng mơ̆ tơlơi mơ̆ kơ puai anŭn. Mă phak sang anŏ mơ̆ kơ dŭm trăm triệu ih ƀuh yơh. Ƀuh sang mơ̆ anŭn. Pă čô anŭn, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Dŭm trăm triệu, ƀĕ truh 700 triệu hlâo yơh. Ih ƀuh hlơi ngă anŭn. Yuan klin anai ngă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing čai, anai čere anŭn, ƀing anai ăn cướp anŭn. Ƀing Hà Nội anŭn, ƀing cộng sản anŭn, cách mạng anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ brơi grăp hrơi mông, brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh. Ñu lĕ mơ̆ kơ chống đối čere. Hlơi anai čere ñu. Pĭt ta anai ƀơi Hà Nội, ƀơi Sài Gòn adih ƀơi anai čere ñu. Tơmâo tơm čere Yuan, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơnuih pô lŏn ala hơdip tơnăn sui lĕ. Đưm đă ră hlâo adih hlơi mơ̆ tơm mơ̆ pơhiăp anai lĕ. Mơ̆ng pô ƀôn anai, anai ƀôn anai lĕ čere, anai ƀôn adih ƀôn čere. Yuan anai thâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai năm čôt sôr ayŏng Jrai ƀe ta lah. Anai brơi abih bang Jrai ƀe ta, anăk Đêga ta, anăk Čư̆ Seng ta. Đăm hmư̆ Yuan ta ôh, wơ̆t ƀing ngă kơnŏ sĕ anŭn. Ƀiă sa jăn mơ̆ gơ̆ ôh arăng čang ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Hrăp arăng tĕ pơwang kơ ih yơh arăng pơwĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng wĭt, arăng mă ih, ih mơ̆ng anŭn lĕ tơmâo kơ hơi ta ôh. Mơi lĕ đuaĭ. Đuaĭ Kampuchia, đuaĭ Thái. Pơ ƀing ih đuaĭ tui ñu, tơ arăng ngă kơ ƀing ih, lŏn ih đuaĭ. Ih mơ̆ lŏn đuaĭ. Ih abih lŏn, ih abih kơ hơi yơh, mơ̆ng anŭn. Mơ̆ng anŭn kơ ih kơ ƀuh kơ ama hĕ kơ amĭ. Lŏn anŭn lŏn kơ ih, lŏn ih djru ih. Mơ̆ng anai mơ̆ng kơ ƀuh anŭn mơ̆ng kơ mơthơ ih ayŏng adơi ƀôn sang. Ih răng. Ih krê, ih kơđeng. Dua tlâo tui anai ih dŏ tơm ƀing ñu hơi, anai ñu mơta rai, brơi ih pơmăng mơ̆ anŏ tơdră ñu mơta mơta. Brơi pơmăng ƀuh anŏ tơdră ñu tĕo anai ih krê ƀôn sang ih krăp plơi pla ih. Anŭn ñu ngă ƀơi lŏn ala dăp ngui ih ƀuh yơh, Yuan nao. Ih ƀuh mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu tơlơi pơdjai gơm kơ čreh bĕ ta, anai ñu ngă lĕ, ñu mă tĕ tơm ta anai yơh, yua lŏn ala ta, đa măm tiê ta, mă ƀôn sang ta djăp nŏng ta, mă gơm đưm hlâo dih. Anai ñu ngă, mă đah yơh. Ñu nao, ñu pô, ñu mơtam yơh. Kơ đôč lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, kơ abih lŏn lĕ. Jing tluh yơh. Ih ƀuh arăng brơi kơ hông kơ tao djăp kơ nŏng ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ngă gơm yơh kơ. Huĭ anŭn, ƀơ̆ng gơm yơh. Truh či tha lơma anai ngă lĕ. Tluh tơkê yơh, arăng ƀuh yơh, ƀôn sang ƀuh mơ̆ng anai ngă lĕ, djai yơh. Anai ñu ăt sĕ mơ̆. Kơ nao ñu pô yơh, công an ñu pô yơh. Ao pô đảng cộng sản ñu mơtam yơh, anai ngă kơ plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Kơ čang djai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ truh yơh lah, truh lượt lĕ. Abih lŏn nao lĕ, ih ƀuh tơ lăm kơ hĕ yơh, čŏk yơh, arăng khao pơkŏ dih. Ƀôn sang ta ka tơƀuh anŭn. Lĕ Yuan kơtang yơh lĕ. Đưm đă ră hlâo dih anŭn lĕ. Mi Prang kơtang ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀom mơ̆, tơpar mơ̆. Anai ñu thua lĕ. Thua kơ luật mơ̆, thua kơ anŏ hơdră ih lŏn mơ̆. Ta anăm sĕ mơ̆, ih lĕ Yuan kơtang. Ñu thua kơ hơdră hrup ñu anŭn lah. Arăng hlâo đưm hlâo dih ngă, Mi tlă anŭn kơnơ̆ng ƀom tơm anŭn pơrai lŏn ala ayŏng adơi anŭn. Tơm ñu nao ƀơi luật dih ñu lĕ soh tơlơi phiăn ih ƀuh. Anai ăt sĕ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm lĕ Yuan kơtang. Tơlơi phiăn mơ̆ arăng mă, arăng phat kơđi. Tơlơi hơdră anŭn mơ̆ arăng mă ñu, arăng khao ñu. Mơ̆ng anŭn kơ arăng rŭ ih nua ñu. Ih ƀuh tơ̆ tơngan anai kơtang anŭn. Arăng dŏ đŏng ƀăng anŭn, pơ̆ng kơ Yuan ƀu thâo bĭt pô anŭn. Mơkra dih ƀu thâo mŭt anŭn ƀơi lŏn. Mă arăng, đôč tui anŭn arăng nghiên cứu arăng soh lah. Ta Jrai ta thâo hloh, lu hloh lah. Ih ƀuh Jrai bĕ, thâo dŏ phao, dŏ phao kon, dŏ djŏp nŏng ta, gơ̆ mơ̆. Yua kơ Yuan anai, yua pơrai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh, ih dŏ phao kon ñu thâo mơ̆. Ih dŏ mă lăm tak ñu mă mơ̆. Djŏp nŏng ta yua anai ñu čơkă anai. Yua sam ta ôh Yuan ngă kơ anăp Jrai bĕ kơ ƀôn sang ta. Lu hơdră lŏn yơh. Ih ƀuh yơh. Lĕ mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ Mi đaŏ Prang, đaŏ Ơi Kơk. Ih ƀuh yơh, yua lĕ kơ mơi, đaŏ Đêga. Mơ̆ kơ anăp Đêga, đaŏ Ơi Adai. Mi Prang kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆. Ih ƀuh lĕ anŭn. Yuan anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă hơdră anŭn yơh, pơthâo lĕ ƀôn sang ta. Ñu či pơrai ƀôn sang, djai ayŏng adơi ta. Pơdjai met wa pơmơdôn ta. Tơlơi anai mơ̆ kơ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang, đa ƀôn sang ta pơthâo lĕ mơ̆ kơ đuaĭ. Đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih, đaŏ anŭn đaŏ đuaĭ. Yang Yêsu kơ đuaĭ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀu thâo ôh, lu hĭ anai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ƀing khua pơtô kơ ƀuh klă, ƀing met wa pơmơdôn ƀing tha pơtô. Yơh. Mơ̆ bĕ, tơ ƀing rai anai ngă lĕ, Yuan pơkă brơi ƀuh sơ yơh, mơthê pơkơtiăt, ƀing tam dih, pơlưt, ƀing tam yơh. Ngă lăng tiam pơmŭt tơdrăng eng krăp, ƀing tam yơh, kơnet, ƀing tam yơh, ƀuh brui lăng ih. Pin tơlơi khăp, pin ƀuh ayŏng adơi, hưp ham. Arăng mơni mơyơr arăng ƀơ̆ng ih abih yơh, prăk. Arăng mơni mơyơr arăng ƀơ̆ng hưp ham yơh, blơi dih đĭ anai ƀơ̆ng ih sŭk pơčơ yơh, čơ anai mơ̆ anăk yơh. Tơ ƀuh anŭn, čang kơ đĭ kơ prŏng tơ ƀuh. Lu ƀôn sang ngă črăn pluh đa yơh, pơnăng ta arăng Yuan yơh, anŭn brơi kơ Yuan. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ tơlơi mơ̆ kơ mơthơ, yua kơ mơ̆ kơ ƀuh. Yua kơ mơ̆ kơ thâo, yua kơ mơ̆ arăng čăm mơ̆ kơ, arăng yŭk mơ̆ kơ. Yuan lĕ kơ mơi kơ ƀă Đêga dih, thực tế arăng kơ ih phŏng lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ lĕ mơi riêng krong pa tơrơ lĕ. Brơi ih thâo ƀĕ thuot, ƀing ih phŏng hĭ anŭn, brơi ih thâo. Brơi ih ƀuh, ƀing anŭn yơh ih thâo ƀĕ anăn ñu. Lĕ tơm lĕ phao tơ ƀan tơ mơi ƀă Đêga dih, mơi anŭn či ƀă Đêga mơ̆ čŏk tơ ih ƀuh yơh lĕ. Anŭn ñu ƀă lĕ ngơi keng ñu thâo mơ̆ ayŏng adơi hă. Ih anăk Jrai bĕ, anăk Đêga lĕ. Tơdah ih lĕ ƀă Đêga anai ngă lĕ. Ih thâo mơ̆ ih hiăp lăm kơ, ih thâo mơ̆ ih lui Jrai bĕ. Kông ta kông anăk Jrai bĕ lĕ, kông anăk Đêga lĕ. Ñu ăt mơsĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ ta lĕ ƀă ngơi keng ñu thâo ƀă. Tơlơi anai ñu či pơrai ta, ta pơthâo pô, ta hlơi ta jing yơh. Ta mơnuih pô lŏn ala ta anŭn ñu năm rao, ñu kơ čere, ñu kơ xâm lược xâm lăng, ñu kơ giết người, kơ tuyên truyền. Ƀing Yuan anai yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă anăk Jrai bĕ ta, brơi abih bang ƀôn sang ta ƀuh hơdră Yuan ngă, Yuan bruă Yuan nao, hơdră Yuan nao ƀơi lŏn ala ta mơ̆ ta dih brơi ƀuh anăk kơsung anŭn mă, anăk kơsung anŭn hưp ham, anăk kơsung anŭn pơ̆ čư̆ seng kreng tâo čroh noh ta, djŏp hrŏm nong met wa ta ih brơi thâo ih sem tơ, grăp hrơi mông. Mơ̆ng anai kơ bơni kơ abih bang met wa pơmơdôn. Tơm brơi lĕ klơ̆ng brơi Yuan ôh, brơi ta kir kơ tơlơi lăng anăp ayŏng adơi ƀôn sang.